Le tit de mo mesaz azordi se benediksion e bann temwagnaz ki akonpagn ladim e lezofrand. Li pa enn nouvo mesaz. Li osi baze lor sa de mesaz ki mo'nn prese konsernan le don spiritiel. Mo ti pran letan explik le don de la foi. Le don de la foi. E mo pou montre ou taler bann lexanp, ladim, lofrand, li osi baze, trigger par le don de la foi. Akoz mo ena le don de la foi, mo kapav donn a Die mo ladim, mo lofrand. Li osi, sa mesaz ki mo ti prese enn semenn avan la, kot le don de disernman. Nou bizin diserne. Le don de disernman, Bondie pa'nn donn nou zis pou diserne ena enn demon dan sa la, ena enn demon dan lot la la, diserne move kiksoz. Parfwa nou bizin realize kan sezon plante inn arive la. Nou bizin diserne. Inn ariv enn sezon pou mo plante la. Diserne, se enn lokazion pou mo plante, pou mo done la. Tou le lane kan ti ena konvansion nasional Beau Bassin, tou le lane kan ena konvansion nasional Beau Bassin, mwa ek mo madam, nou sezi sa lokazion la, parski nou diserne nou. Sa lane la, dan sa konvansion la, se enn semenn pou mo kapav plante dan plizier om de Die so lavi. Parski mo ena enn an pou rekolte, ziska ki lot lane nou regagn konvansion nasional. Alor ki nou fer? Bien souvan, tou bann paster ki'nn fini prese, nou ale kan nou pe zwenn zot, nou met enn ti bie, enn bie dan nou lame, kan nou pe zwenn zot, nou nek fer shake hand avek zot, nou beni zot. Mersi boukou, paster, mersi boukou, nou beni nou ek laparol de Die. Kifer? Mo'nn diserne se sezon la. Lapli inn gagn tonbe, paster Romy. Ki nou fer lapli inn gagn tonbe, Jema? Nou plante, nou plante. Oubien sinon, seki mo pou fer, mo pou invit paster. Paster, ki ou program kan reynion fini la? Mo pou invit ou, mo ti a voulu invit ou pou dine. La, paster dir mwa, "Yo, to kone, pena zis mwa la. Ena mwa, mo bann zanfan, swa la la." E la, mo dir li, "Bann ti manze, non?" Non, mo dir, nou beni zot fami tou. E pandan enn an, mo dir, Bondie, fer bann apot, kan mo osi mo fini prese, bann dimoun amenn manze pou mwa, oubien bann dimoun beni mwa avek manze, kifer, kifer? Parski mo ti sezi lokazion, mo ti diserne. Le don de disernman, mo'nn diserne se sezon pou plante la, pou beni la, pou vinn enn benediksion la. E la ki mo'nn fer? Mo'nn servi mo lafwa, mo'nn done par lafwa. Zot pe konpran? Alor, se pa, il est vrai ki mo pa finn met don spiritiel dan tit la, me li touzour enn swivi de seki mo pe prese. Gloire à Dieu. E zordi, mo pou fer sa lansegnman la, sa mesaz la, vinn enpe, mo pran li bien sinp, parski ena enn bon sinkantenn de personn ki nouvo dan nou legliz, ki zame inn tann parl de ladim, lofrand. Ena ki trouv ena pe pase, zame inn gagn enn detay. E mo ti a voudre rann li avek boukou bann lexanp, zis pou montre sirtou bann nouvo, se kwa ladim, kouma nou done, lofrand se kwa. E mo pa pou rant dan bann verse kot boukou bann lezot paster inn deza fini elabore, etabli enn zoli fondasion. La, mo pe zis poz enn blok lor bann blok ki'nn deza poze. Li kler? Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Zot kone ladim, lofrand, mo finn aprann sa momem dan lekol dezanfan. Paster Romy, paster Rati, Serina, frer Christophe, nou ti al lekol dezanfan. Nou finn aprann sa, paster Chassi, nou'nn aprann sa dan lekol dezanfan. Dan lekol dezanfan, li montre nou, nou onor Bondie ek nou ladim, lofrand. E de se fe, kan nou'nn grandi, nou pa ti ena okenn kestion pou ladim, lofrand. Nou pa ti ena okenn kestion dan nou latet, parski nou'nn aprann sa depi tipti, nou pou donn Bondie. Akoz sa, bann paran, ankouraz zot zanfan onor Bondie ek zot ladim ek zot lofrand. Mo pe koz alepok kot mo ti gagn 50 sou. Mo pa, to kone kouma 50 sou ete? Enn serk ladan. Ah, to kone. Konbien parmi zot kone enn 50 sou kouma ete? Mo ti gagn enn 50. 50 sou pou pey bis pou al lekol, 50 sou pou retourn lakaz e 50 sou pou manz gato. Dan mo 50 sou, mo ti resi tir mo ladim ladan. Epi mo papa ti donn mwa larzan par semenn oubien par mwa? Par semenn. Par mwa? Semenn. Par semenn. Nou papa ti donn nou larzan par semenn, e ladan mo ti fini kalkile, mo ti tir mo ladim, mo lofrand, sa bizin donn Bondie sa. Piske mo'nn kapav fidel dan 50 sou, zordi mo kapav fidel dan pli boukou sif. Lantrennman la, li koumanse dan tigit la. Kikenn ekrir sa dan mo comments, silvouple. Kan nou donn Bondie, when we give God, God is not looking at how much we give, but God is looking at how much is left. Non? Kan mo dir kikenn ena, alon dir ena 100 000 roupi. Aster li dir, Paster Azine inn donn 50 sou, mo donn 50 sou. Mo donn 50 sou parski Paster Azine inn donn 50 sou. Me Bondie pa pe get 50 sou ki to'nn done, li pe get konbien to'nn gete, konbien to'nn gete pou twa, ta? Alor, fode pa nou bliye ki God does not measure what we give by the amount that we give. He measure the amount we give by the amount we have left for us. Akoz sa, Zezi pou kapav dir sa madam la, linn donn plis ki zot tou. Sa madam la, linn donn tou. Kouma Zezi inn kapav dir sa madam la, linn donn tou? Parski kan linn donn tou, pena nanye reste, linn donn tou, akoz sa, linn donn tou. Amen. Gloire à Dieu, mersi Zezi. Alor, kan nou koumans al lekol primer, nou koumans onor Bondie ek nou ladim lofrann. Li pa ti enn kestion ditou. Li pa ti enn okenn fos panse, pa ti enn okenn, non, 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 non. E la, mo pou etabli boukou bann prinsip, boukou bann zoli pwin konsernan ladim e lofrann, kouma li aktif, kouma ena bann zoli temwagnaz ki swiv. Me nimero 1, nimero 1, silvouple. Alor, si kikenn pe ekrir dan mo comment, silvouple, ekrir choose, choose, swazir, choose tithe and offering more than food. Ecclésiaste, silvouple, 11, le verset 1. Ecclésiaste 11, le verset 1. Zot tou dir swazir. Swazir. Ladim lofrann. Ladim lofrann. Olie de manze e bwar. Olie de manze e bwar. Eski nou tou nou redir swazir. Swazir. Pou onor. Pou onor. Bondie. Bondie. Ek ladim lofrann. Ladim lofrann. Olie de manze. Olie de manze. Ale, vas-y, Pasteur Vincent. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps tu le retrouveras. Zet to dipin lor sirfas delo, avek letan to pou gagn li. Mo mete an kreol. Swazir pou donn Bondie ladim lofrann, plis ki to swazir pou to prop manze. Mo donn enn lexanp dan mo lavi. Ena boukou lexanp, mo pou donn zis enn lexanp pou sak subtopic ki mo pou koze. Enn zour kan mo ti an Inde, pa zis an Inde, a Moris, mo'nn deza fer li plizier fwa, me mo pe donn sa lexanp an Inde la, kan mo ti pe etidie, parski som larzan ki mo ti gagne ti pli gro kan mo ti fer sa aksion la. Alor, pandan enn semenn, kan nou ti an Inde, kan nou ti pe etidie, pandan enn semenn, ti ena madam ti pe kwi manze pou nou, nou gagn diri, dal avek sabzi. Sabzi vedir legim? Wi. Diri, dal, legim. Wa, limem diri, dal, legim pandan enn semenn la. Bon, biensir, mo aste chips, parfwa mo met ladan, parfwa mo aste nuggets, mo frir, parfwa mo met enn dizef, me ena limem ek diri, dal, bred, avek ou legim. Ok. Lerla kan ariv dimans, mo ti kontan manz enn briani. Dan 100 roupi, an Inde, 100 roupi, nou ti gagn zoli briani, enn bon briani ek so dizef, so poul, so enn tipe pistas lao, so zwayon ki bien frir. Mama, kan fini manz sa, ek so limon ki ou pres ladan, ek so koutia, ek so zasar, plis enn ver Pepsi, mon Dieu Seigneur. Koumadir kan ou manz sa briani la dimans, ou bliye tou seki ou'nn manze lindi a samdi. Ou kapav reafront sa semenn ki pou vini la. Mo pa kone, to kone, ena sa, kouma mo ti bizin amenn sa. Mo'nn aste daba. Sa mo'nn gard li souvenir, enn zour mo pou montre mo bann zanfan. Dan ki mo ti al sers manze an Inde. Seki inn get fim indien pou kone. Ena enn katora la, enn lot katora, enn lot katora, enn lot katora, apre nou ferm li, ena so lamans ou sarye. Mo'nn aste li zis pou gard li souvenir. Nou pa servi, nou gard, mo'nn aste li pou souvenir. Anyway, alor enn zour mo rapel mo ti al legliz dimans, e la mo dir, Seigneur, mo rapel mo ti ena enn biye 100 avek enn biye 10, mo ti ena 110 roupi. Mo dir, Seigneur, to kone, mo pou donn twa sa manze, mo pou donn twa tou. Mo pou donn twa sa 110 roupi la, ti ena samem tou dan mo portfey, samem tou mo ti ena. Mo pou donn twa sa, Seigneur. E mem si mo bizin manz enn minn apolo lakaz fin lane. Zot kone kan nou ti al etidie, antan ki etidian, nou ti amenn boukou minn apolo. Zordi zour, kan nou manz minn apolo, nou get dat expirasion. Me kan nou ti dan Lenn, nou pa ti mem get dat expirasion. Non? Parski nou ti amenn pou enn an. Nou ti amenn stok pou enn an, bwat somon, bwat ton, nou ti amenn pou enn an. Kwi manze, viv avek sa. Me mo kapav dir zot enn zafer. Mo ti fer Ecclésiaste 11, verse 1. Mo ti met mo dipin, mo ladim, mo lofrann, mo ti met sa lor delo. Mintnan, delo pa vedir, e, to'nn zet sa dan delo. Dan Moris, ena enn zargon ki dir, to'nn fer sa dan dilo, mo'nn fer sa proze la dan dilo, to'nn zet sa kas la dan dilo. Ena enn koze kreol ki koz koumsa. Me mo pa pe koz kreol la, mo pe koz laparol de Dieu. Dan Ecclésiaste 11, verse 1, li dir nou zet nou dipin dan delo. Boukou plas dan Labib, Labib dir laparol de Dieu li kouma delo. Labib pa dir, vous êtes déjà purs par la parole que je vous ai annoncée, ki kouma delo. Boukou plas dan Labib ena laparol de Dieu, le royaume de Dieu, laparol de Dieu, li kouma delo, li kouma delo, li kouma delo. Mwa, kan mo donn, mo tir seki mo ti ena, 110 roupi la, mo donn dan ladim lofrann, mo atann, mo dir, Seigneur, mo pe al manz minn apolo lakaz. E mo al lakaz, mo manz minn apolo. Dan de zour, enn kikenn beni mwa ek preske 5000 roupi an Inde. Ena boukou lexanp isi, si mo kapav rakonte depi ler mo fer, me pou mwa, antan ki enn etidian, sa lepok la, mo rapel mo donn 110 roupi e mo gagn 5000 roupi, pou mwa, ti enn gran zafer. Akoz sa, mo ti anvi donn sa lexanp la zordi. Ki mo pe dir? Nimero 1, seki mo fek dir taler la, choose tithe and offering over your food. Kan mo al aste provizion, olie mo ti aste otan provizion, Seigneur, zordi, sa mwa la, mo pa pou aste otan provizion. Hein, mo pou bes enn tipe mo provizion, Ek seki mo ti pou aste provizion la, mo pran sa, mo pou donn sa dan ladim lofrann. Mo swazir, parski seki nou manze la, kot ale? Seki mo manze la, li pas par mo lale, li pas par mo ledan, mo labous, mo lagorz, li rant dan mo trip, li rantre, li rantre, li rantre, li rantre. Apre kot li rantre? Li kontign rant dan mo lerin, li kontign rant dan mo lipie, li kontign rant dan mo zenou. Apre li kontign rant dan mo li. Seki mo met dan mo labous la, se manze ki mo manze la. Wi, li vinn vitaminn, li vinn seki bizin dan mo lekor. Apre kot li ale? Twalet. Li al dan plas sekre laba, li al dan sa plas. Lepep de Die, mwa, mo pran desizion. Depi bien lontan, mo deside, mo pou swazir donn Bondie ladim lofrann olie swazir manze. E mo trouv mwa beni. Alor sa, sete nimero 1, enn bann prinsip, enn bann lexanp ki mo ti anvi etabli, sirtou bann nouvo. Swazir pou onor Bondie, plis ki swazir pou prop manze. Nimero 1. Nou get nimero 2. Choose tithe and offering over paying your debt. Mo ti swazir pou donn Bondie mo lofrann olie ki mo pey mo det. Mo donn nou de lexanp dan mo lavi. Mo rapel mo premie loto ki mo ti ena pou aste, mo papi ti donn mwa enn parti som larzan, mo ti ena enn parti som larzan, e enn lot parti mo ti pran avek Paster Romy ek Rina. Rapel, mo ti pran larzan prete avek zot, lerla mo ti aste mo loto. Toulemwa mo ti ena pou retourn Paster Romy. Toulemwa mo ti ena pou retourn mo ser. Me zame mo dir, e mo ena pou retourn bann la larzan la, mo pa pou donn ladim lofrann, mo pran mo ladim, mo lofrann, mo retourn bann la. Non, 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 zame mo fer sa. Zot kone ki fer? Get ki Labib dir dan Deteronom. Deteronom 16, le verse 16. Ah, sorry, pa Deteronom sa, eskiz mwa. Levitik, Levitik. Wi, Levitik. Levitik 27, le verse 30. Levitik 27, verse 30, Labib dir tou ladim, tou lofrann, li apartenir a Die. Tou ladim ek tou lofrann, li apartenir a Die. Hans, tou ladim, tou lofrann, li apartenir a kisannla? A Die. Tou ladim ek tou lofrann, li apartenir a Die. Si Labib dir tou ladim, tou lofrann apartenir a Die, mo pa kapav pran seki pou Bondie, mo donn Sezar. Mo pa kapav pran seki apartenir a Die, mo donn MCB, Bank One, oubien ninport ki lezot labank. Mo pa kapav pran seki mo bizin donn Bondie, mo donn sa bann lezot kikenn ki mo dwa. Non, mo pa ti fer sa. Mo ti donn zot seki pou zot, me mo ti tir mo ladim, mo lofrann. Ti ena enn mwa kot mo rapel, mo ti dir Paster Romy, mo pa pou resi donn twa sa mwa la, swa Romy oubien Rina, mo bliye, mo pa pou resi donn zot sa mwa la, mo enn tipe bloke. Mo pa ti bloke parski mo pa ti ena, mo ti bloke parski mo ti anvi sorti dan det la, e mo ti pran seki mo ti bizin donn bann la, mo pran sa, mo donn sa dan ladim lofrann. E mo trouv Bondie fer gras. Mo kapav peye vit, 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 toulemwa mo kapav peye, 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 e mo sorti dan det pou mo loto. Mo premie loto ki mo ti aste avek larzan prete. Gloire à Dieu, mersi Zezi. E zot kone kouma Bondie fidel? Premie loto la, Bondie trouve kouma mo fidel. Kan mo donn Bondie mo ladim, mo lofrann. Mo bann loto ki mo aste apre, mo pa'nn repran kas prete an personn. Mo aste li kas. Mo aste li kontan. Mo aste li san loan. Mo aste li san kredi. Kifer? Dan mo premie la, mo montre Bondie, Segner, mo swazir donn twa avan mem donn ninport kisannla. Mo swazir donn twa avan. Zot pe konpran lapanse? Gloire à Dieu, mersi Zezi. Alor, dan Levitik 27, verse 30, nou fini lir? Ale, lir li. Toute dîme de la terre, soit des récoltes de la terre, soit du fruit des arbres, appartient à l'Éternel. C'est une chose consacrée à l'Éternel. Tou mo ladim, tou mo lofrann, tou bann zafer ki vini premie, li konsakre a Leternel. Avan ki mo retourn dan pey mo det, premie kan mo ti gagn mo lapey, mo ti onor Bondie. Dan nou laniverser, premie kado ki nou gagne, bann larzan ki nou gagne pou nou laniverser, nou montre sa nou bann zanfan. Nou tir nou ladim, nou donn Bondie. Pou nou maryaz, mwa ek Paster Vacha, kan tou dimoun ti donn nou bann lanvlop, ti beni nou ek larzan, nou ti met tou sa bann larzan la lor lili, avan mem ki nou konte, avan mem ki nou fer kwa ke se swa, nou ti kouver li par le sang de Jésus, nou ti priye. E kan nou fini konte, lerla nou tir nou ladim, nou lofrann, nou onor Bondie. Dan tou kiksoz premie. Akoz sa, ekout, ekout mwa bien ki mo pou dir ou la. Relir li, Paster Vacha, remet sa azenou, s'il te plaît, dan lekran. Toute dîme de la terre, soit des récoltes de la terre, soit du fruit des arbres, appartient à l'Éternel. C'est une chose consacrée à l'Éternel. Premis vedir premie. Ekout mwa, ekout mwa bien. Kan nou fini ranz enn lakaz, premie fwa avan ou al res dan lakaz la, mwa mo ti pou donn ou enn konsey. Konsey sa, konsey vedir ou gagn drwa pran, ou gagn drwa pa pran, ou gete ou, ou responsab de sa. Ou fini gagn ou lakaz, premie fwa ou pe al res ladan. Segner, mo pe donn twa enn ladim, Segner, parski mo krwar. Mo pe donn twa enn lofrann spesial parski mo krwar. Mo pou kontign viv bien dan sa lakaz la toutlong mo lavi. Mo pe onor twa avek sa, Segner. Premie fwa avan mo rant ladan. Dan aste enn loto, Segner, mo dir twa mersi pou sa loto la. Premie fwa, premie semenn, premie mwa mem ki mo pou roul sa loto la, mo ti anvi donn twa enn lofrann, Segner, parski mo gagn sa. Li parey kan to fek gagn zanfan, Segner, mo dir twa mersi pou sa zanfan la, Segner. Mo le donn twa enn ladim, enn lofrann, Segner, pou sa zanfan la. E kan mo pe donn twa ladim, lofrann, Segner, pou sa zanfan la, mo krwar sa zanfan la pou viv lontan, bonn sante, an plenn form, zame li pou mank nanye. E la, mo pe koz a tou seki pou gagn zanfan dan lavenir, seki fini gagn zanfan, gloire à Dieu pou zot. Me mo pe koz bann zenn kouma mwa ki fini marye, mo pe aport sa lansegnman la pou zot la. Tou bann premie ki to gagne. E mo ansegn sa dan legliz, zordi dan nou legliz, ena enn frer ki ena enn papie lexi kot li, sak fwa ki ena boukou lexi, li kas par brans, ek so brans, ek so fey, ek so brans tou. Li met sa dan enn gro plastik, li amene, li donn nou lakaz. Li gagn bibas kot li, li gagn, ki ti donn nou ladernie fwa? Freshiter. Freshiter. Li amenn sa plastik freshiter, li donn nou. Fek gagne. Paster, mo pie fek rekolte. Mo pe onor ou avek bann premie, mo pe onor ou enn parti avek seki, ki li pe fer? Li pe met sa verse la an pratik, so premie ki li fer? Li donn sa a Die. Die pa pou vini, pa pou manz so lexi, li. Me kan li pe donn sa so om de Die, kan li pe donn sa dan legliz, kan li pe fer dibien avek sa, li pe montre ki nou pe onor Bondie avek nou premie. Zot tou dir gloire à Dieu. Revenir à ce ki mo ti dir, sa deziem pwin la. Choose tithe of an offering over your debt, over paying your debt. Mo rakont zot enn temwagnaz. Enn zour, mo ti pe al legliz an Inn lor motosiklet. Kan mo pe ale lor motosiklet, enn zour, mo ti enn tipe distre, e mo pa ti ankor fini kone ena frin anba kot lipie. Mo ti fek koumans monte, mo pe pez frin, mo tap ek enn loto par devan. Lerla misie la ti sorti, ti dir mwa, anfin, diskision leve, mo pena kas pou pey li, li dir mwa, donn mwa to portab, demin to vinn zwenn mwa tel plas, vwala mo kart, to vinn zwenn mwa tel plas, e to vinn pey mwa. Mo dir, konbien li pou ete? Li dir mwa preske 8000 roupi anviron, 5000 a 8000, 5000 roupi, 5000 roupi. To vini pou repar sa ti bout flash ki finn kase la, ainsi de suite. Mo dir, ok. Anmemtan, mo ti pe al legliz. Mo ti kav dir, mo pe al legliz, mo tap aksidan, mo bizin peye, mo pa pou al legliz aster, mo retourn lakaz. Mo pa'nn swazir sa. Ki mo'nn fer? Cherche d'abord le royaume de Dieu. Mo'nn kontign al mo legliz. E ti ena Shekhar Kalyanpur. Eski to rapel li? Dan enn New Life Fellowship Bombay. Shekhar Kalyanpur. Li ti vinn prese Poona sa lepok la. Alor, li ti vinn prese sa mesaz la, mo'nn ale, mo'nn ekout mesaz la. Ena arive pou donn a Die ladim, lofrann. Mo'nn tir tou seki mo ti ena dan mo pos, dan mo portfey. Mo dir, Segner, mo ti aprann dan Moris, Bondie kapav cancel bann det. Mo ti aprann dan Moris, sa madam la ti dan det dan Labib, li ti onor so om de Die, li ti donn sa dan le royaume de Dieu. Tou seki li ti ena, li ti donn so lafarinn, li ti donn, mo ti aprann sa. Ok, tou seki nou aprann, nou bizin met an pratik. Alor, mo donn tou dan ladim, lofrann, dan sa reynion ki nou ti ena la. E mo'nn al lakaz la, get ki mo'nn fer, kan mo'nn al lakaz, mo'nn demann bann kamarad ki ti dan flat avek mwa, pret mwa larzan, pret mwa larzan, pret mwa larzan, mo bizin 5000 roupi. Mo dwa enn kikenn, mo'nn fer aksidan. Bann la inn pret mwa. Landime, mo'nn al devan misie la. Kan mo pe koz ar misie la, misie la ti ena so sofer, tousala. Kan mo pe koz ar misie la, zot kone ki lagras Bondie fer mwa? Dernie ler, misie la dir mwa, "Oh, to etidian isi, to kone, vey pa kas latet, ekout, ekout, mo pe prese la. Donn, donn, donn konbien to le, donn konbien to ena a mo sofer." Dan mo leker, mo dir, "Segner, mo pa anvi donn li nanye." Lerla Bondie dir mwa, "Non, donn li omwin 500 roupi." Mo tir 500 roupi, mo donn so sofer. Sofer la get mwa. Be li dir mwa, "Donn konbien mo kapav." Mo donn 500 roupi. Apre, mo'nn ale. Sorti 5000 roupi, mo donn zis 500 roupi. Eski ou kapav repar enn loto avek 500 roupi? Mem dan Lenn, ou pa kapav repar enn loto de 500 roupi. Me ki mo ti anvi montre zot? Pou mwa, sa enn revelasion. Ninport kan mo dan det, ninport kan mo pou dan det, si mo donn Bondie mo ladim, lofrann, Bondie kapav cancel mo det. E kan mo'nn retourn lakaz, mo'nn retourn larzan bann dimoun ki mo'nn pran prete, bann la etone. Mo Bondie pou fer bann zafer ki pou etonn momem, e mo Bondie pou fer bann zafer ki pou etonn lezot. Vey sa parol de Die la, met li an pratik. Ladim, lofrann, li cancel bann det. Ladim, mo pa kone ki det ou ena, eski ou pran loan, ou pran ninport ki det ou ena. Have faith in God. Ladim, lofrann, mo frer, mo ser, God can supernaturally cancel your debt. Onor Bondie pou ladim, lofrann. Zot tou dir gloire à Dieu. Merci Jésus. Enn verse ki mo ti pou kontan li avek zot, Deutéronome chapitre 16, le verset 16. Vas-y, Ajin, s'il te plaît, to kapav met sa dan lekran. Deutéronome 16 et le verset 16. Ti, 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 ti kiksoz dan mo lavi, Bondie ti pe antrenn mwa pou bann gran kiksoz ki ena pou vini apre. Kouma pou fer Bondie konfians pou 5000 roupi, sorti dan det 5000 roupi? Li ti enn antrennman pou mwa. Enn zour, kan mo pou aste mo loto 500 000 roupi, mo Honda Fit, kouma mo pou bizin azir mo lafwa pou pey sa? Ti, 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 ti zafer, parfwa, ou kapav dir mwa, "Paster, mwa, mo ena 1.2 milion loan." Sa 1.2 milion la, loan la, li enn ti, ti zafer devan bann gran proze ki Bondie pou met twa. To pou vinn enn direkter, to pou ouver to konpagni, to pou ouver to firm accountant enn zour. Me kan to pou roul sa, mo ser, to pou bizin par 1.5, 1.2 milion. Toulemwa, to pou bizin 1.2 milion pou roul lapey, pou pey sa, pou pey lot, pou pey messenger, pou pey par-isi, pou pey par-la, patant, permi. Alor sa vezel ki to'nn aste la, to'nn aste enn pou twa. Enn zour kan to pou ena enn konpagni, to pou ena to prop loto, to pou ena, vwala, pou ena to logo dan loto la. Me sa lafwa ki to'nn exerse pou akerir sa enn loto la, li enn stepping stone, li enn, kouma nou apel sa? Wi, enn stepping stone pou to fitir. Boukou zafer san nou realize. Sa 50 sou kan mo ti resi donn Bondie la. Taler mo rakont zot, mo ti donn 25 sou dan ladim, lofrann. Taler mo rakont zot sa. Gloire à Dieu. Lir li, s'il te plaît. Deutéronome 16, verset 16. Trois fois par année, tous les mâles d'entre vous se présenteront devant l'Éternel ton Dieu dans le lieu qu'il choisira, à la fête des pains sans levain, à la fête des semaines et à la fête des tabernacles. On ne paraîtra point devant l'Éternel les mains vides. Soulign sa, Joanne, silteple, oubien Riti, soulign sa dernie fraz la. Mo pa pou aparet devan Bondie lame vid. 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 Mo pa pou vinn dan legliz lame vid. Mo pa pou vinn dan legliz zis balans lame. Mo pa pou vinn dan laprezans de Die lame vid. Mo pa pou vinn dan legliz lame vid. An tou tan, kan mo al legliz, pou ena kiksoz pou mo kapav onor Bondie. Enn fwa, mo rapel, ti ena enn paster, paster Kenneth Copeland, ti pe rakont sa. Bien lontan avan ki li vinn paster, ainsi de suite, li ena lekol di minister, paster Oral Roberts, laba, li pa ti ena nanye, li pa ti ena enn sou pou done. Kan panie pe pase, li ti ena so plim. Li ti ena so plim. Li tir so plim. Li dir, "Segner, mo pena nanye pou donn twa, mo pe donn twa mo plim. Mo krwar, se enn lofrand ki mo pe done." Li met so plim dan panie lofrand. Ou dir, "Paster, be plim dan panie lofrand?" Wi, li met so plim, dan so bon plim, hein. Atansion, amenn enn plim ki'nn kase, ki'nn bwate, ki met lafes kolan, ki, kouma dir, met lastoplas kolan ki pa marse. Li met so bon plim, li met dan panie lofrand. E pou li, sa la ti pe onor Bondie avek tou seki li ena. Biensir, bann ki'nn kont ladim, lofrand, inn trouv enn sa plim la. "Paster, bann la donn enn plim." Wi, donn li sekreter pou servi, gard li laba pou sekreter kapav servi, dimoun la finn onor de tou so leker, li pran li. To trouve? Ou, si vre vre ou ena leker ou anvi onor Bondie, ou pou touletan ena, ou pou resi trouv enn kiksoz pou donn Bondie. Ti ena kikenn dan nou legliz, dan nou legliz Montagne Blanche, ti ena kikenn. Kouma dir, li pa ti ena, li pa ti ena. Li ti pe manz kouma dan lepok diri dan dite. A sa kalite la, li pa ti ena. Ki zot krwar li fer? Li dir, "Paster, mo bizin zafer finansierman, mo pena, literalman, mo pena. Mo viv au jour du jour, mo al trase pou viv. Me akord mwa lagras pou fer sa zafer la dan legliz. Mo pou netway, alon dir twalet, enn exanp mo pe done. Mo pou netway twalet dan legliz tou le samdi ou dimans. Pou mwa, sa se mo lofrand ki mo pe donn Bondie. Ziska ki mo sorti dan det, mo kapav done finansierman li la." Pou li, sete sa so lofrand. Sete sa so lofrand, sete sa so ladim ki li pe donn Bondie. So letan, so lavi, so larm ki pe koule kan li pe souy sa vaz la, kan li pe fer sa pou Lesegner Zezi. Osi parey. Les Bondie diriz ou, ki sa kiksoz ki ou kapav fer pou Lesegner la? Zot tou dir gloire à Dieu. Mersi Segner. Fode pa nou aparet devan Bondie empty handed. Ah, mo kontan kan mo vini le premie. Nou abitie fer reveyon dan nou legliz. Mo kontan kan mo ale pou reveyon. Mo pa balans mo lame, mo al legliz pou reveyon. Mo kontan koumans mo 1 zanvie avek enn kiksoz dan mo lame, mo anvi onor Bondie. Mo kontan sa, mwa. Osi parey, swazir an tou tan dan laprezans de Die e ena kiksoz pou kapav onor Bondie. Gloire à Dieu, mersi Zezi. Mo donn zot enn lot exanp. Gloire à Dieu, mersi Zezi. E sa trwaziem pwin la, se honor God with your best. Onor Bondie avek le meyer. Zot souviene lepok lontan, kan bann la ti pe donn bann zanimo an sakrifis. Zot pa ti gagn drwa pran bann zanimo ki bwate, ki paralize, enn kote lizie napa bon. Zot ti donn zanimo la le meyer. Zot ti donn le meyer zanimo. Mintnan, kan bann la ti pe nouri zanimo la, li pa zis ti bon lontan, mo rapel kot momem dan mo fami, kan bann la ti fer bann servis relizie, bann sakrifis, zot ti pe gard bann kabri, bann bouk, zot ti pe swagn sa bann kabri, sa bann bouk la. Be aster kan pe swagn kabri la, si kabri la li vinn inpe gran, e bann dimoun pena manze, dapre ou bann la ti ale pou koup kabri la, kabri ki zot ti sipoze garde pou sakrifis, eski dapre ou ti koup kabri la pou zot manze diri kari? Zedi pe gagn fim indien la, nou koup sa bourik la, sa kabri la, nou manze. Zot pa ti fer sa. Zot ti kontign gard zanimo la. Mem si zot, zot pena, zot kontign gard zanimo la, ki fer? Sa pou sakrifis sa, sa pou sakrifis sa, sa pou sa fet relizie la sa, sa pou sa servis la sa. Me aster nou, nou kretien, nou, nou konn Lesegner. Kan nou, la, paster pe dir, ramas zot ladim, zot lofrand. Kan dekonfinnman fini, zot amenn zot lofrand legliz. Me kan twa, to'nn ramas to lofrand pou donn Bondie. Me kifer ki ti arive pandan konfinnman, avan ki legliz ouver, to enn kou dan lebezwin? Kifer to vire, to al pran sa, epi sa larzan ki to'nn ramase pou donn Bondie, sa lofrand la? Kifer to al laba, to akse sa, to servi li? Si sa ti enn zanimo, to ti pou al koup enn bout lapat ar li? Non, vre, vre, mo pe dir, si sa ti enn zanimo, to ti ena pou donn Bondie. Pe dir, eh, mo dan lebezwin la. Nou ale zordi, nou koup enn ti bout lake. Nou koup enn lake, li pa pou mor zanimo la, nou koup enn lake. Epi lake la to manze. Enn lot zour to dan lebezwin, to dir, ayo, zanimo la ankor la, nou koup so de zorey zordi. Ale, nou koup so de zorey zordi. Enn frir to manze. Apre de trwa zour, to regagn fin. Ki nou kapav koupe ek sa zanimo la la? Nou pa pou touy li, selman nou pa pou pran tou lofrand la, nou pa pou servi. Lofrand la, nou pou donn enn tipe ladan pou donn Bondie. Me kouma nou kapav fer, ki nou kapav koupe de zanimo la, pou ki, kan legliz ouver, nou pou done nou, me selman ki nou kapav koupe ladan pou servi aster la? Parski aster la, nou bizin la. Nou koup so lapat. Nou koup enn kote lapat, apre nou met enn dibwa, li pankor trwa lapat, li kapav marse. Nou koup enn lapat, nou kwi enn kari koumsa, ou fer, nou koup so lapat, nou fer enn alim. Me kan to koup par isi, to koup par laba, to koup so likou tou. To dir, be deza ena so vant, non, paster. La, to pou fouy tou seki ena dan so vant, to pou servi, to pou kwi so lefwa, to fini kwi tou. La, to dir, be zanimo la, so striktir ankor lamem, nou pou donn sa Bondie. Mo pe donn enn sinp lexanp vizielman. Mo pe kontan donn sa vizielman pou trouve eski sa dernie ler, sa kalite zanimo la, nou pou donn Bondie. Be pou ladim lofrann, li parey. Pou ladim lofrann, li parey. Ki kalite nou pe donn Bondie nou ladim lofrann? Zot tou dir gloire à Dieu. Mo pou rakont zot enn temwagnaz kouma mo ti donn Bondie mo 25 sou. Kan nou al kolez, dan sa lepok la, kan nou ti al kolez, nou ti pe gagn larzan. Dan sa larzan ki nou al kolez la, nou ramase, nou ti pe onor Bondie, nou ladim, nou lofrann. Be aster kolez finn fini. Fini kolez. E depi desam, ki nou fini konpoze, pou al lane prosenn, mars, avril, me, ninport kan nou pou al liniversite, ena enn ta mwa la. Pa pe gagn larzan toulezour pou al koumans gato, kouma nou ti pe gagn dan kolez. To gagn larzan parey twa, dir mwa. To gagn larzan parey dan konze. Parey, mo osi parey. Lerla mo ti dan laboutik kot nou. Kan mo ti al legliz, mo ti gagn, mo ti rantre, san ki mo mama, mo papa kone, mo ti met lame dan lakes, mo pran vie 25, mo pey mo transpor, mo al legliz. E apre, dan mo leker, mo dir, mo pe tir lofrann ek mo papa la. Mo papa pa legliz, mo pe tir sa 25. Non, leker la ti koumsa, parski sinon to gagn bann panse. To pe kroke dan to laboutik. E pou, kouma dir, kasiet sa lavwa la, pou tous sa lavwa la. Mo papa bizin donn Bondie so ladim, so lofrann. E akoz sa, sakenn bizin donn Bondie so ladim, so lofrann. To pa kapav ouver to papa so portfey dan so kostim, to met lame dan so pos, to tir 1000 roupi, to dir, mo papa pa donn ladim lofrann, mo pran so 1000 roupi, mwa mo pa donn sa ladim lofrann la. Li pa mars koumsa. Me rezonnman la ti, pa ti ankor, ti ena bann fos rezonnman, ti ena bann forteres dan latet. Alor, enn zour, mo dir, non, zordi mo pa pou pran okenn larzan dan laboutik. Mo pa pou pran okenn larzan dan laboutik, sa Bondie. Ankor mo pe fer selil, mo pres lafwa, bizin kapav viv par lafwa. Bizin kapav viv par lafwa. Yer mo ti pe dir enn ti bout dan sa temwagnaz la, dan Reunion Jeune. Mo debout lor bus-stop. Mo ena 25 sou dan mo pos. Mo debout lor bus-stop. Mo dir, mo pou resi al legliz la. Mo pou donn Bondie mo ladim, mo lofrann. Si dan 1 er-tan mo pa gagn bis, mo ava marse, mo ale, me mo pou gete, Bondie pou bizin fer enn laport. Bis pe pase, mo pa kapav aret bis, parski pena kas pou pey bis. Ou ale, flap, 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 non, non, non. Taxi vini, flap, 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 non, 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 mo kontign deboute. Ariv enn moman, enn tchatcha pe pase dan so transpor. Kote pe ale? Mo pe al klak enn kou, kit mwa. Rantre, rantre, mo kit twa. Mo rantre, li kit mwa legliz. Ah, mo kontan, gloire à Dieu, Bondie inn ouver laport. Panie lofrann pe pase. Mo tir mo 5 sou, mo trap li bien for, atansion si li dan panie, li fer ting! Tou dimoun pou kone mo donn enn sou, mo donn enn kas dan panie lofrann. Mo pran, ankor legliz Flacq ti ena enn long panie. Mo pran mo lame, mo met li bien dan fon. Kouma dir, pa kot sa, kouma apel sa? Wi, so fon. Apre mo gard li trankil. Mo la, parski regard, si kouma dir to donn enn sel kas, enn sel sou, li fer siou, ting. Par kont, si to donn boukou kas, li fer ting, ting, ting. Se pou tou dimoun pa kone ki mo pe done. Alor, mo larg sa trankil. Me dan mo leker, mo ti pe dir, Segner, zame ankor mo pou donn twa otan tigit. Segner, vre, vre, sa madam la parey kouma, anou get sa verse la, Lik, nou get sa verse la. Mo montre zot kot sa Zezi ti get sa madam la done. Lik sapit 21, le verse 1 a 4. Oubien dan Mark sapit, dan Matie sapit, non, Mark sapit 12, verse 41, se li dir mem zafer. Ti ena enn madam ti pe done, bann la ti pe done dan legliz, sa madam la ti pe donn so lofrann, Zezi ti pe gete kouma zot pe done, e Zezi pou dir, anverite, mo pe dir zot, sa madam la kapav li met tigit an term de lamone, me li donn plis ki tou dimoun, li donn tou seki li ti ena. Zot trouv sa dan Mark. Non? E mo osi parey sa ler la, mo donn tou. Dan mo leker, mo ti anvi plore, Segner, sa koumsa anfan de Die viv, koumsa ki anfan de Die viv, pe pa kapav onor twa, otan dan mankman, me mo pe donn twa touzour par lafwa. E zot kone, se dernie fwa ki mo met 25 sou dan panie lofrann. Se dernie fwa ki mo met mo 25 sou dan panie lofrann. Bondie inn pourvwar apre. E momem, mo ti pe kont ladim lofrann, mwa ek Ser Marie. Nou ti pe kont ladim lofrann. E kan nou pe konte, mo trouv mo 25 sou laba. Ser Marie dir mwa, 25 sou si dimoun met dan lofrann? Se sa, met dan roupi, fer li vinn enn sif ron. Kan nou pou al fer versman. Mo pa dir nanye. Mo dir, kapav dimoun la donn par lafwa. Apre mo kontign. Apre mo kontign. Momem ki met sa. Apre mo dir, kapav dimoun la met par lafwa, se, kan li met enn roupi, nou ranplase, ti met enn roupi, li ti ranplase. Me sa ler la, pou mwa, mo ti donn tou. Mo ti met an exekision Lik sapit 21, le verse 1 a 4, oubien dan Mark sapit 12. Nou tou dir gloire à Dieu. Ankor enn fwa, mo dir ou, Bondie pa pe get seki to'nn done 25 sou la, Bondie pe gete konbien reste. Enn lot exanp mo pou donn ou. Ekrir sa kikpar. From any saving, give God. Ninport ki ekonomi to'nn resi fer, aprann retire ladan, donn Bondie. Par exanp, mo met mo kas labank, mo gagn lintere. Mo met mo kas labank, mo gagn lintere sak 6 mwa, par exanp. Dan sa lintere la, mo dir, mo kapav fer enn zafer pou legliz dan sa. Les mo aste enn payason, les mo fer sa, les mo investi, les mo fer sa pou legliz, les mo pran li, mo donn lofrann dan legliz. Mo pran li, mo donn, ena bann relizion, zot pa krwar dan lintere. Mo pa pou nom relizion. Ena bann relizion, tou, zot ena enpe kas zot osi, tou kas ki zot met dan labank, tou lintere ki zot gagn dan labank la, zot pran tou, mo dir ou tou, relizion la, li pran tou lintere ki li gagn dan labank. Li fer bann bonn zev, li donn sa dan so tanp relizie. E nou, kretien, kouma nou kapav pli aryer, kouma nou kapav ena enn rezonnman pli eklere ki sa, nou? Mo donn enn exanp. Alor, kouma legliz, mo pe koz ankor enn fwa, dan lepok 18 an, kouma legliz, arive parfwa, mo bann tchatcha pe pase ar loto. Sa fwa la, mo ena kas avek mwa. Kan mo dir, mo ti pe pey 12 roupi par flak. Hans. Me kan mo gagn lif, ki'nn ariv sa 12 roupi la? Inn res dan mo pos. Sa ekonomi ki mo'nn fer la, kan mo al legliz dimans, ki mo fer ek sa ekonomi la? Anplis sa lofrann ki mo ti deside pou done la, mo tir sa ekonomi la, si mo met ladan, mo fer li, apre mo donn dan lofrann. Samem ki sa pwin ki mo pe rod partaze la, depi dan mo ekonomi si, mo aprann onor Bondie. Petet mo kapav met enn subtitle, Save to Give. Mo'nn ramase sa, mo pou done. Mo'nn save, mo'nn fer ekonomi la. E to kone mo'nn aste tel zafer, mo'nn gagn discount. E to kone mo'nn al pran zafer, pri bon marse laba. E to kone, mo'nn pey sa lamwatie pri. Buy one, mo'nn get one free. To kone? Alor, seki mo fer mwa, dan sa ekonomi ki mo'nn fer la, mo swazir pou onor Bondie ek mo ladim, mo lofrann. Mesaz ladim, lofrann, li sinp. Get ki kantite fason nou kapav onor Bondie. E kan ou viv koumsa, li pa pou penib. Parski Labib dir, God loves a cheerful giver. Ou pou dan lazwa kan ou mem ou pou done. Mo donn enn lot exanp mintnan. Mersi Segner, mersi Zezi. Sa prosenn topik la, Ashwin oubien ninport kisannla pe met dan comments, ekrir sa. Give my gifts. Give my gifts. Donn mo kado. Mo pou explike ki mo pe dir o nivo ladim, lofrann. Mo donn lexanp epi mo sir bann zanfan la mem la kapav donn boukou bann lexanp par rapor a sa. Enn zour mo al prese Tamatave. E pa zis Tamatave mo'nn fer sa. Bombay si, kan mo ti invite, an Angleter si, mo rapel mo ti fer sa. De trwa plas mo'nn fer sa kan mo'nn al prese lezot pei. Alor, mo'nn al prese enn pei, Tamatave, bann la ramas ladim, lofrann, paster la, li pran enn lanvlop dernie ler, li met larzan la ladan, li met larzan la dan lanvlop la. Apre, dernie ler, kan li pou remersie mwa, li dir mwa, "Paster, mo ti a voule beni ou avek sa. Mo ti a voule beni ou avek sa lanvlop la, parski ou prese, ou beni nou, nou beni ou avek sa." Paster, mo'nn al laba. Mo'nn trouve zot legliz kouma ete, zot dan mankman zot mem. Paster la mem ti pe rakont enn proze, li pe anvi fouy enn trou, tir delo, met enn payp pou ki delo la kapav al pou bann zanfan bwar delo. Dan mo leker, kan paster la pe donn mwa sa, mo dir li, "Paster, mersi boukou, ou'nn beni mwa. Aster mwa mo pe dir, pran sa, met li dan sa proze donn delo bann zanfan la. Pran sa." Li ti enn gro som, hein, li ti ase gro som. Mo dir, "Pran li, beni, met sa dan sa proze pou bann zanfan bwar delo la." Ki mo ti fer sa ler la, Hans? Give my gifts. Seki mo'nn gagne la, mo'nn kone non, mo gratwitman, Labib dir sa, hein? Gratwitman mo'nn gagne, gratwitman mo bizin done. Mo pa'nn vini pou pres sa levanzil la pou tire ek sa bann dimoun ki dan lapovrete la. Mo'nn vini pou pres levanzil, mo'nn vini pou enn benediksion. Dayer, kan mo ti al legliz la, mo mem mo ti beni sa legliz la avek enn gro som larzan. Dan Tamatave, paster Reno. E li mem ki ti amenn mwa pou al prese dan prizon. Li pa ti amenn mwa dan prizon, li ti amenn mwa pou al prese dan prizon. Bondie ti ouver laport. Ah, mo'nn beni. Li parey kan mo ti al Bombay, mo ti al Bombay, le paster Jacob, de New Life Fellowship laba, paster Jacob ti invit mwa pou prese dan enn reynion zenn, e kan mo fini prese, li met preske 20 000 roupi larzan Lenn, 20 000 roupi larzan Lenn, li met sa dan enn gro, dan 20 000 roupi, mo ti gagn ta jean Levi, enn ta zoli linz, mo ti kapav gagn bann mayo jockey, enn ta bann bon zafer, mo ti kapav aste sa. Mo dir, "Non, paster, ou'nn invit mwa pou prese ek sa bann zenn la, mo ti a voule rebeni ou, servi li pou sa bann zenn la dan prosenn program reynion de zenn ki ou pou ena." Give my gifts. E nou arive dan to, e kan, nou, Hans, se not aniverser, me Gemma. Gemma, to deza donn to kado dan lofrann, to deza donn to kado, sa mo pe dir. Sa bann zanfan la si pou, parski nou finn antrenn nou bann zanfan si parey. E dan to kado to'nn gagne, eski to'nn donn Bondie? Wi, sa mo pou donn Bondie. Zot trouve? Gloire à Dieu, mersi Zezi. Alor, sete give your gifts. Gloire à Dieu. Mo pou rakont zot enn insidan mintnan, kan mo ti a Mozanbik. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Enn zour kan mo ti Mozanbik, mo ti pe travay dan enn mining industry. Mo ti pe fer IT pou zot mining industry, bien remote. Pou resi al sa plas la, ou bizin sorti depi la al Sid Afrik. Joburg. Depi Joburg, ou bizin al dan enn lot airport ki apel Lanseria Airport. Depi laba, ou bizin pran enn avion al Maputo. Depi Maputo, ou pran enn lot avion, ou al Beira. Depi Beira, ou pran enn lot charter plane, ou al sa lafore, sa plas dan kwin retire la. E kan ou al laba, Paster Ati, apre 3 semenn, nou pa pou sorti laba, hein. Tou dimoun ki vinn travay laba, bann dimoun ki pou travay dan tou travay, depi so manager, depi so dernie dimoun ki sekirite. Tou dimoun, kan to al laba, koumadir to al dan prizon, 3 semenn, to pa pou retrouv to fami, to pa pou al lakaz. To res laba mem, ena so gym, ena so manze, ena tou laba, to res laba mem, to travay gramatin, 7 er gramatin ziska 7 er tanto, to travay, apre 3 semenn, so roster, e la, to al lakaz kot sa, to pran 3 semenn konze, apre to revini. Li ti inpe koumsa. Ale laba, kan mo'nn al laba, premie zafer, mo'nn rod enn legliz. Mo'nn resi trouv enn legliz. Bann la ti pe lwe enn libreri. Zot ti ena enn libreri, nou ti pe fer reynion ladan. Alor, dimans gramatin, boner, mo'nn leve. Mo'nn inpe an retar. Mo pe degaze pou sorti pou mo al mo reynion. Ekout sa, hein? Mo'nn leve. Mo pe degaze pou al reynion. Mo'nn bliye pran lofrann. Kan mo'nn sorti, Bondie aret mwa. To pa'nn pran to lofrann. E la, mo'nn kontign fer de trwa pa. Les li, les li, enn zour mo va done. Me selman, koumadir, to kone kan Bondie aret twa? Kan Bondie aret twa, non, to bizin donn Bondie to lofrann mem isi, isi. Les li, enn zour mo va done, se pa kan reynion fini, mo va apre tire. Non! To bizin donn to lofrann la. Mo pa ti pe konpran kifer Bondie pe insiste pou mo donn mo lofrann. Parski Bondie pou donn mwa enn zoli revelasion. Kan lofrann pou pase, Bondie pou donn mwa enn revelasion ki reste pou toulong mo lavi la. E mo dir, ok, ok. Si fale, get ki mo pou dir la. Si fale, mo va rant pli an retar legliz, me mo pa pou rant lame vid. Mo rantre, mo tir mo lofrann. E mo ti donn an dolar sa ler la, hein. Parski ti ena zis dolar, mwa. 100 dolar. 100 dolar, ti preske 3600 roupi sa ler la. Mo pran mo 100 dolar, mo degaze mwa, mo rant dan legliz, eskiz mwa, fer mwa an retar. Asiste reynion, prese, kan fini, pas enn bon moman. Ok. Kan reynion fini, ladim lofrann pe pase. Mo donn mo ladim, mo donn mo lofrann, mo ladim, mwa. Ase kan mo fini donn mo ladim, mo pe get panie la. Kan reynion tou fini, mo pa trouv paster la konte. Paster Romy, mo pa trouv de dimoun kouma nou, nou fer dan nou legliz, de dimoun bizin konte, pa paster la. De dimoun bizin konte, ranpli form, signe, pou sa vers dan kont legliz. Mo pa trouv paster la konte, mo trouv paster la ramas panie la. Apre, li pe ale, li pe al so lasam. Aster mo pe dir, "Eh, mo donn Bondie ladim lofrann, me kifer li pa'nn konte, kifer li pe pran sa pou li la?" Lerla ki Bondie ti donn mwa enn zoli revelasion. Bondie ti dir mwa, to kone, Ashwin, kan sa ti dan to lame, kan to'nn done, li ti enn lofrann ki mo'nn fini pran plezir avek sa. Seki reste dan panie la, seki li, li pe pran, li pe ale, li zis enn fey papie ki twa to donn valer lor sa later la. Lerla mo'nn konpran zistwar lakok pistas avek pistas. Zot konn zistwar lakok pistas ek pistas? Mo pou dir zot. Sa lerla Bondie montre mwa kan mo'nn donn mo lofrann dan legliz, sa 100 dolar la, sa 100 dolar la, kan li ti kit mo lame, li ti vinn lagrin pistas, mo semans ki mo'nn done. Kan kikenn la, li, li'nn pran panie la, li'nn al dan so lasam, li'nn pran lakok pistas, li'nn ale. E Bondie ti donn mwa enn revelasion sa ler la. Kifer to pe diskite, kifer to pe les lakok pistas deranz twa? Tourn kot ou frer ou ser, tourn kot ou frer ou ser. Dir li, aret les lakok pistas deranz twa. Redir li, aret les lakok pistas deranz twa. Eh, frer, alo frer, ou pe ankor diskite, ou ankor sa ankor deranz ou akoz lakok pistas? Akoz enn papie ki nou, nou donn valer? Zot kone, e get kouma nou met fos rezonnman la. Mwa, mo gagn rezonnman, li pe pran sa, li pe ale, li pou servi pou limem. Apre, mo'nn al konpran, sa libreri ki servi la, bizin peye par lertan sa. Apre, mo'nn al konpran, ah, li ti pran sa, li ti al kot li, dan so lasam. Apre, li ti bizin met so balans an reg pou ki li kapav al pey tou le mwa. E san ki mo realize, kan mo ti met mo 100 dolar, li gagn plizier mwa an avans pou li kapav peye. Ah, dakor, pou servi sa dan lavenir, si sa legliz la. Ayota, me kifer lediab pa'nn dir mwa sa? Parski lediab pena nanye de verite dan li, li pa konn laverite li. Lediab li ranpli an mansonz, li met mansonz dan to latet. Amen. Lediab ranpli an mansonz, ki li met dan to latet, li met mansonz. Pep de Die, kan mo done, se mo lagrin pistas ki mo'nn done, mo'nn plante. Seki reste dan panie la, se zis lakok pistas. Zot tou dir gloire à Dieu, zot tou dir gloire à Dieu. Taler nou get enn verse, kouma nou bizin donn Bondie nou bann premie, nou bann premis. Zot kone kan mo ti travay, mo premie travay ofisiel, mo ti gagn payslip, Sete mo ti travay lizinn apre HSC. Mo premie travay, mo ti gagn payslip. Pa boukou. 2500. 2500. Alor, mo ti ena pou aste mo soulie Nike, akoz sa mo ti al travay. Avan mo aste mo soulie Nike, avek mo premie lapey, mo ti donn Bondie mo ladim, mo lofrann. Mo ti donn Bondie mo ladim, mo lofrann. E se seki mo ankouraz boukou bann zenn dan nou legliz fer. Dan ou premie lapey, aprann onor Bondie ek ou meyer. E dan mo 2500 ki mo ti gagne, mo pa ti tir kalkile, pran kalkilatris, 2500 so ladim fer konbien, mo pou donn zis 250 roupi. Non, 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 mo frer, mo ser. Mo ti dir dan momem, si enn soulie mo pe kapav aste 1500 roupi, soulie Nike, ki zis 250 roupi mo pou donn ladim, lofrann, Bondie pli gran ki sa. Finalman, mo ti diviz mo lofrann. Mo onor mo Bondie kouma bizin. Dan nou bann premie lofrann, dan nou bann premie lapey, dan nou bann premie, aprann onor Bondie. Alor, mo ekrir koumsa, "In your first salary, honor God." Benita, to pou gagn travay biento. To pou gagn sa lapey la, kan to pou gagn sa premie fwa kan to pou trouv 20 000 roupi verse dan to kont, Benita, dan to travay. E to pou trouve tou le mwa 20 000 roupi pou verse dan to kont. To pou ena enn lazwa extraordiner. Sa premie la, onor Bondie ek le meyer la. Mo pa dir tou, mo dir le meyer dan seki to pou gagne la, onor to Bondie. E la, li pou tou bann zenn ki pou gagn travay dan nou legliz. Zot tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Enn lot zafer ki mo kontan fer, mo pe explik zot, pou mwa, ladim, lofrann, kouma mo viv e mo rekolte la, hein. Enn lot zafer ki mo fer, sak fwa mo rant dan enn pei, sak fwa mo gagn lagras rant dan enn pei, premie zafer ki mo fer, kan mo pou ale, mo pou asire mwa legliz dan sa pei la. Mo pou asire mwa legliz dan sa pei la. Mo ti al promne Goa ek bann kamarad. Mem kan mo al Goa, mo trouv enn legliz presbiterien oubien metodis, mo pa tro rapel, mo trouv enn legliz, mo rantre, mo asiz deryer, zot sistem inpe diferan. Kan to pran Lasenn, to al devan net, to met azenou, e dimoun la met enn zafer dan to labous, e to bwar to zi. So fason de Lasenn diferan. So Lasenn diferan. Me anyway, mo ti ale pou Zezi, mwa, mo rantre, mo priye, mo priye. Parski mo pa trouv okenn legliz pantekotis. Me mo ti bizin, mo ti anvi al reynion dan dimans. Ti ariv ler pou donn lofrann, mo ti pran mo lofrann, mo dir, "Seigneur, devan twa, kapav la li paret devan sa batiman la ki mo pe done. Me mwa, mo krwar mo pe donn twa, mwa, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth." Mo donn mo lofrann laba. E sak fwa mo veye, mo veye, mo atann dan ninport ki pei, to kone ki fer? Parski mo anvi revizit pei la. Mo anvi revinn dan pei la ankor. Akoz sa mo veye, sak fwa mo al dan enn pei, mo kontan rod enn legliz pou mo plante laba. Parski mo pou revini ankor. Se seki mo fer dan Angleter. 2010, mo konpagni avoy mwa Angleter pou al travay. Mo rod legliz, mo al legliz. E kan mo al legliz laba, mo donn mo lofrann laba. Parski dan mo leker, mo ti krwar enn zour mo pou revinn Angleter. Bondie inn ouver laport, apre 8 an, mo real Angleter. Zot trouv sa? Sid Afrik si parey. Tou pei ki mo ale parey. Singapour si nou ti ale. Mo pou al Singapour biento, ankor enn fwa ankor. Sa fer mwa rapel mo semans laba. Mo al gagn pistas laba, se. Mo al gagn pistas laba. Gloire à Dieu, mersi Zezi. Boukou parmi zot, zot pou gagn lokazion vwayaze. Me rapel seki mo dir, si to anvi real pei la, plante dan le royaume de Dieu dan pei la. To ti al Dubai, to pou al Dubai ankor. To ti al Angleter, ou pou reale, Paster Romy, parski ou plante laba. Nou tou dir gloire à Dieu, mersi Zezi. Mersi Zezi. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ah wi, mo ti voule partaz sa osi. Dan tou bann gran evennman dan mo lavi, dan tou bann gran evennman dan mo lavi, mo onor Bondie ek enn lofrann. Ekrir sa kikpar. In all big events in your life, honor God with tithe and offering. Ena boukou bann lexanp dan Labib, mo pa pou gagn letan al dan bann lexanp dan Labib. Par exanp, kan David ti pe dedie letanp. Sorry, Salomon. Enn gran evennman sa. Dedication of the temple. Ki bann ti fer? Ti donn Bondie boukou lofrann. Abraham fek kit so mama, so papa, li kit tou. Abraham pe al dan enn nouvo landrwa, enn nouvo zafer, enn nouvo demaraz, fek marye, be li pe al dan enn nouvo avantir. Ki li fer? Li onor Bondie ek enn lofrann, li aranz enn lotel, li onor Bondie ek enn lofrann. Mo kapav donn lexanp apre lexanp. Lot la mo apel Jakob. Jakob pe retourn dan lakaz so papa. Apre boukou bann ane, li pe retourn dan lakaz so papa. Ki li fer? Li reetabli enn lotel, li onor Bondie ek enn lofrann. Mo kapav donn boukou lexanp dan Labib. Ena boukou lexanp. Dan bann gran evennman, kouma bann kikenn inn onor Bondie ek zot ladim, zot lofrann. Mwa, mo aprann sa, mo adopte sa prinsip la dan mo lavi. Bann gran evennman. Mo rapel mo ti ena enn HSC pou fer. Mo dir, "Seigneur, mo pe onor twa par lafwa. Mo krwar mo pou pase dan le nom de Jésus." Ki mo ti prese ladernie fwa? Disernman. Mo diserne, mo ena lexame. Mo diserne, se letan pou mo plante la. Mo ena lafwa. Mo ena lafwa kan mo pou donn Bondie ladim, lofrann, mo rezilta pou bon. Parski Bondie pou menas selwi ki devore. Lediab pa kapav devor mo rezilta. Mo pou pase enn sel kou dan HSC, mo pe al liniversite, mwa. Zot trouv sa? To atann rezilta, rod to lofrann spesial, to donn Bondie. Tou bann gran evennman dan mo lavi, mo onor Bondie. Pou nou maryaz, nou, nou pe marye, nou bizin larzan, me nou swazir pou onor Bondie. Pou boukou bann kare ou lavi, aprann onor Bondie. E mo dir zot enn zafer, success Success, reisit, pase will follow. Nou tou dir gloire à Dieu. Ki gran evennman ou pe atann? Ena enn fiansay kot ou, ena enn maryaz, ena enn bebe pou vini, ou pe al aste enn lakaz nef, ena aste enn loto. Relizion kone sa. Kan li fek aste so loto, li aste koko. Mem li dwa pran milion laba, li pou aste koko la, li pa kokin, li pa mont lor pie, li koupe, li aste, li aste tou seki bizin pou fer so servis, li pran li, li amenn li laba, li pey, li donn so, anfin, li fer seki li fer. Mo pe rod dir, mo frer, mo ser, bann gran evennman dan ou lavi, napa oubliye onor Bondie. Piske li enn gran evennman, to bizin enn gran Bondie pou pran swin sa gran evennman la. Amen. Gloire à Dieu. Mo ti anvi dir enn zafer aster. Dan lanterman si, dan lanterman si, mo onor Bondie ek mo ladim, mo lofrann. Mo pe explik ou la. Mo pe explik ou la. E sa, mo frer pou temwin. Kan mo papa inn al avek Zezi, kan mo mama inn al avek Zezi, dimoun pa vini dan lanterman donn twa larzan? Dimoun vini donn twa larzan. E zot pe fer koumadir zot pa dan Moris. Dimoun pa donn zot larzan pou zot, zot pa konn zot tipti. Vinn par isi. Nou ti bizin aste dra, nou ti bizin aste serkey, nou ti bizin aste tou seki nou ti bizin aste, tou seki nou ti bizin peye, pey Eli and Son, tousala. Kan dimoun inn donn larzan, nou pa ti pran larzan dimoun pou fer nou mama, nou papa so fineray. Parski nou mama, nou papa inn elve nou. Nou mama, nou papa inn met nou lor sa later la. Nou mama, nou papa inn donn nou dile pou bwar. Nou mama, nou papa inn donn nou ledikasion. Bondie inn beni nou. Nou, nou pa kapav ena donn nou mama, nou papa enn lanterman dign. Amen. Paster Romy, mwa, ser Rina, nou finn fer lanterman nou mama, nou papa. Me aster tou bann larzan ki bann dimoun pe done, nou pa dir zot pa done, nou pa dir zot pa done. Nou pran larzan ki zot done. E zame mo pou bliye, mo rapel mo ti dir Paster Romy, Paster Romy, vwala bann dimoun inn donn sa, ki nou fer? Bon, Paster Romy ki ti dir mwa, donn sa dan legliz. Donn sa dan legliz. Donn sa dan lofrann dan legliz. Tou seki dimoun inn done pou sa lanterman la, mo pran tou. Mo donn sa dan panie lofrann. Zot trouv sa? Apre sa, mo dir zot, mo pou pran sa size ladim, lofrann la, dan enn lot lang. Apre sa, mo dir zot, tou bann lansegnman ki ou'nn deza fini gagn, se bann bon lansegnman ki ou'nn gagn lor ladim, lofrann. La, mo pe zis met enn lot blok lor seki ou deza kone. Ladim, lofrann, li fer de gran soz, mo frer, mo ser. E ki fer depi ler nou pa kontign plore, lamante, rekeyman apre rekeyman apre rekeyman? Ki fer depi ler nou pa pe kontign lamante de sa? Parski mo ena lasirans, mo donn Bondie mo ladim, mo lofrann konsernan sa fineray de mo mama, mo papa la. Wi, nou mark li, me nou pa bizin lamante. Ena larzan, nou kone kot li ete. Nou kone kot li ete. Nou tou dir gloire à Dieu, mersi Zezi. Non, non, mo pe, ekout, si ou al enn lot legliz, ou pa vinn legliz LVD Montagne Blanche, se pa enn problem. Me la, mo pe ansegn mo bann pep legliz LVD Montagne Blanche, kouma zot paster ete e ki kalite karakter mo ti a voulu inkilke dan zot. Zot tou dir gloire à Dieu. Mersi Zezi, mersi Zezi. Mersi Zezi. Zot kone, ena lazwa, ena lape ki vini. Labib mem dir, "God loves a cheerful giver", se dan 2 Korintien 9, le verse 10. Nou lir sa. 2 Korintien 9, le verse 10. Lir li, Paster Jean. Napa vinn sklav larzan, hein. Napa vinn sklav larzan. Mo ti rakonte kouma Bondie inn tir mwa dan labou de mo pese, inn tir mwa dan labou de fimie, inn fer mwa vinn seki mo'nn vini par lagras. Mo pran sa, zot kone mo zonn, ale lir sa, apre mo rakont mo zistwar mo zonn. Ale lir li. 2 Korintien 9, verse 7. Vas-y, lir li. Que chacun donne comme il l'a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Bondie li kontan dimoun ki donn avek lazwa. Donn avek lazwa. Kan ou donn avek lazwa, lazwa la pou reste pandan tout lazourne, lazwa la pou reste. E, zot, ekoute, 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 ekoute. Kan nou al bazar tou le semenn, nou pe deza donn larzan. Nou zanfan so fees lekol, nou pe deza donn larzan. Sak fwa nou al kot filling pou met lesans, nou pe deza donn larzan. Sak fwa nou ena pou fer konstriksion, nou pe deza donn larzan. Sak fwa pou aste enn zafer, nou pe deza donn larzan. Nou pe deza servi larzan dan bann lezot kare nou lavi. Me kifer sa la li vinn enn problem? Mo rakont zot zistwar mo zonn. Enn zour, mo ti pran mo zonn, mo ti gagn mo zonn. Mo ti tap li. Li ti ankor vivan. Mo pran mo zonn la. Apre, mo pey so padeyer. So padeyer kote ena so ti pwint la, la. Mo ti tap, ti pik mwa, tap. Mo pey so padeyer. E la, mo trouv so soz ti sorti, so ti pikan, so ti zegwi. So ti zegwi ti sorti. Tchouk! E la mo dir, sa ti zafer la ki deranz mwa. E la mo ti pran li, mo ti sey pik mwa. Li pa pike, li pa gagn nanye. Toutswit kan mo pe fer sa lexperyans la, sa experiment la, experiment, mo rapel, sa ti vinn enn revelasion ankor enn fwa pou mwa. Finans, larzan, kas, twa ki deranz mwa, mo pou tir to pikan, mo pou tir to zegwi. Apartir zordi, to pa pou deranz mwa, kas. Se seki ariv mwa. Sak fwa mo gagn lokazion pou donn Bondie mo ladim, mo lofrann, mo tir so pikan, mo demont li. Li aret deranz mwa, finans aret deranz mwa. E zot kone kan mo ti pran sa mouzon la, lerla, kan mo fini tir so pikan, so zegwi, kan mo fini so sting, kan mo met li dan mo lame, li pa kapav fer nanye, Hans. Li pe sey bes so par deryer mem, li. Li marse, li bes so par deryer. Li marse, marse dan mo lame. Li bes so par deryer pou pik mwa. Li bes so par deryer pou pik mwa. Pa ariv nanye. Pa ariv nanye. Se seki mo pe rod dir ou. Ou anvi sorti dan lapovrete? Meyer fason ki mo'nn trouve sorti dan lapovrete, done dan le royaume de Dieu par la foi. Onor Bondie. Ou pou trouve sa vites ki ou sorti ladan la, li pou extraordiner, ou pou ena enn temwagnaz toultan dan lavi. E mo pou dir sa, tou laglwar li pou Zezi Kris. Mo'nn aprann donn an lezot currency. Mo'nn aprann donn an USD dolar, mo ena USD dolar. Mo'nn aprann donn roupi Ostrali, mo ena roupi Ostrali. Mo'nn aprann donn pounds, mo ena pounds. Mo'nn aprann donn dan bann diferan currency, rand, setadir Sid Afrik, mo ena. Kifer? Mo'nn aprann done dan sa currency la. Mo'nn aprann done dan sa currency la. Mo komann larzan vinn dan to lavi dan le nom de Jésus. Mo komann larzan sorti lenor, lesid, les, a lwes, vinn dan to lavi dan le nom de Jésus Christ. Onor Bondie ek to ladim, to lofrann. Mersi Seigneur. Zot kone, mo pe termine, mo pe termine. Mo pa'nn donn zis mo larzan dan ladim, lofrann. Mo'nn pran mo lakaz, mo lakaz, mo'nn pran mo lakaz, mo'nn met dan panie lofrann. Mo lakaz li pou Zezi Kris. Si ou vinn kot mwa aster la, la si ou vinn kot mwa aster la, ena enn gran dezord la. Ena enn gran dezord. Sofa inn bouze, inn al laba, inn vir sa par isi, inn vir sa par laba, ena enn dra la, ena enn dra, ena fog, ena dife, inn tale partou. Telman nou bouz bouz sofa, miray inn reye. Ena enn dezord la, enn ti dezord. Me fer nanye. Mo lakaz, mo'nn donn li pou Zezi Kris. Mo lakaz, mo'nn donn li pou Zezi. Ninport kan enn dimoun rant dan mo salon, mo madam temwin. E bann ser, Frer Sales ti vinn kot mwa ladernie fwa. Mo pou asire ki dimoun la pa pou al lakaz koumsa mem. Mem si enn gato ki mwa mo'nn aste pou mwa, mo manze, enn Kit Kat, mo donn li. Enn sokola, enn Lu, enn Prince, enn barket Lu, enn zi. Donn li, donn li, donn li enn zafer. Nou aprann sa ek nou mama, non? Nou mama, nou papa, dan nou pa ti ena. Nou asire ki kan dimoun vini, nou donn li enn kiksoz. Pep de Die, mo'nn donn mo lakaz pou Zezi. Bann paster deza vini pou reste, nou deza akeyir bann dimoun, bann zenn, plizier kikenn. Ou pe akout tike, ou'nn bloke avek papie la ou, ou'nn bloke zis avek papie larzan la. Kan pou donn ou lakaz pou Zezi, kan pou donn ou lakaz fer selil, kan pou donn ou lakaz pou enn kikenn ki pena lakaz, res kot ou enn semenn, ziska ki nou ranz enn lakaz pou li. Kan, kan, kan? Donn ou lakaz pou Zezi. Mo donn mo loto dan panie lofrann, mwa. Mo loto ki mo'nn aste 1 milion, mo pran li, mo met dan panie lofrann. Zot kone, mo met pli boukou kilomet. Mo met pli boukou kilomet dan mo loto. Mo larou loto ize pli boukou. Mo lesans al plis dan mo loto pou le royaume de Dieu, ki mo prop travay, ki pran mo madam amenn lamer, ki pran mo fami, nou fer bann zafer an fami plis. Nou servi nou loto plis pou le royaume de Dieu. Plis pou le royaume de Dieu. Yer, kan mo'nn tann dir nou pou al fer Acts of Love, mo pe mars marse, mo pe met lord dan mo lakour, mo'nn al kot mo loto, mo'nn koz ar li. Mo dir li, "Ey, twa to loto, to pa gagn kondir res dan garaz, atansion, twa to pa pou kondir res dan garaz, twa. To pou al fer Acts of Love demin, nou pou roul twa demin la. Pa ti aste twa pou to res dan garaz, twa." Mo'nn koz ar loto la taler la, mwa. Ou pe ankor dir, banbou veye nou pou ale. Depi Montagne Blanche, banbou veye nou pou ale. Boukou kilomet sa, pre kot Mahebourg airport sa. Lesans pou fini. Mo frer, mo ser, mo'nn donn mo loto dan royaume de Dieu. Pou al fer vizit, pou ed enn kikenn, sarye bann zafer pou legliz. Kan ou, eski pou donn ou bann transpor? Kan ou pou donn ou lakaz? Kan ou pou donn ou laptop pou legliz? Mo pe rod dir servi pou presh laparol de Dieu, pou met bann commerce, pou bann, kan ou, ou pou servi bann kiksoz ki Bondie donn ou pou le royaume de Dieu? Mo'nn pran mo lavi, mo'nn met dan sa panie lofrann la, mwa. Mo'nn donn mo lavi dan le royaume de Dieu. Yer, mo lazourne inn koumanse 3 er edmi, inn fini, mo krwar, 10 er edmi aswar. Zis legliz, zis legliz, zis royaume de Dieu, reynion apre reynion, nou pe organize, nou pe vini mem. Nou ti ena reynion paster Roro, nou ti ena bann plizier zafer ki nou pe organize. Kan eski ou pou donn ou dimans? Kan ou pou donn ou samdi net? Kan ou pou kapav donn ou lavi net? Aret servi Bondie lamwatie kretienn. Me si to servi Bondie lamwatie leker, to gagn lamwatie benediksion. Servi Bondie tou to leker. Pa viv kouma mondin viv. Donn tou, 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 donn le tou de tomem pou Bondie. Ena dimoun koumsa, zot pa donn le tou de zot mem dan legliz. Apre zot dir, "Me kouma lot la pe fer sa, li pe gagn otan benediksion? Kouma lot la ena otan zoli temwagnaz?" Donn tou twa, donn to lavi totalman pou Zezi. Les Bondie fer leres. Zot tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Nou lofrann li osi enn zarm. Nou lofrann li enn zarm. Ena boukou lexanp dan Labib. Nou lofrann li enn zarm. Boukou fwa, lennmi ti pe vini pou atak lepep de Die, lepep de Die nek donn Bondie enn lofrann. Lennmi an derout, lennmi dan konfizion, zot gagn viktwar. Ou lofrann, sak fwa ki ou pe donn ou lofrann, li enn zarm. Akoz sa, Satan pa kontan to donn ladim, lofrann, parski li enn zarm kont limem, li pe bonbard so rwayom. Li pa pou les twa done, li pa pou les twa avoy bann bonm. Pep de Die, fode pa dan lofrann ena bann dat expirasion. Onor Bondie ek to ladim, ek to lofrann. Les sa kontign detrir lezev di diab. Les to harvest vini e les Bondie kontign azir. Amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bon, mo terminn avek sa. Sak fwa bann bon zafer fini ariv twa, sak fwa bann bon zafer fini ariv twa, onor Bondie ek to ladim, to lofrann. De lexanp pou mo termine. Abraham. Abraham fini gagn viktwar. Abraham fini al lager, fini gagn viktwar. Kan li retourne lakaz, ki li fer? Li donn Bondie so ladim. Zot rapel sa? Dan Zenez sapit 14, verse 20. Zenez 14, verse 20. Abraham fini gagn viktwar, li donn Bondie so ladim. Kan to fini gagn to rezilta osi, to donn Bondie to ladim, to lofrann. Kan to fini gagn sa zanfan la, to donn Bondie to ladim, to lofrann. Nou pou ena 1000 zam dan nou legliz. Sa zour pou ena 1000 zam dan nou legliz la, ena lofrann ki mo'nn garde, mo pou donn Bondie. Sa zour ki pou ena 1000 zam dan nou legliz la. Twa mama oubien papa, to zanfan pankor retourn ver Zezi. Gard sa lofrann la, twa. Sa zour to zanfan pou met lipie dan legliz la, to onor Bondie ek sa ladim, sa lofrann la. Li pa pou kite ankor. Ladim, lofrann, li fer de mervey. Amen. Zot beni par laparol de Die. Biensir, nou tou nou konn sa bann verse ki dir, kan nou done, nou pou rekolte 100 fwa plis. Nou konn sa bann verse la, mo pa pou repas lor la. Kan nou fini gagn nou gerizon, ah wi, exkiz mwa, mo bizin dir sa. Kan nou fini gagn nou gerizon, aprann onor Bondie ek to lofrann. Comment se fait-il, kan to al farmasi, to aste enn medsinn touse 400 roupi, to aste enn, kouma apel sa la? Seki to bwar kan to gagn lasid la, la? Gastrogel. Enn Gastrogel 250 roupi, to aste tou bann zafer, finn ariv 1200 roupi. Pou farmasi, to fini donn 1200 roupi, me pou ladim, lofrann, pou to lasante, to tike pou donn 1200 roupi. Kot nou pe ale la? Enn kikenn ti geri. Matie sapit 8, verse 4. Matie sapit 8, verse 4, enn kikenn ti geri. Kan li ti fini geri, ki Zezi ti dir? Zezi ti dir li, al prezant twa dan letanp e donn to lofrann. Nouvo Testaman sa. Pou mwa, laparol de Die, se laparol de Die. Verse la kot inn trouve, pou mwa, mo met li an pratik. Mo ples sa dan leker. Onor Bondie ek ladim, lofrann. Ou pou ena bann zoli, zoli, zoli temwagnaz extraordiner. Pou termine, nou pou lir enn dernie verse, epi nou pe termine. Proverb 3, le verse 9, epi nou pe termine. Proverb 3, le verse 9. Brandaraba shikotoro brondaraba kataraba dikitiribi. Proverb 3, verse 9 à 10. Vas-y, pasteur Bachar. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de l'huile. Relis enn ti kou. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de l'huile. Eski Labib dir to pe onor paster kan to pe donn ladim, lofrann? Non. To pe onor enn dimoun la. To pe onor enn dimoun pov la. To pe onor Bondie la. E atansion, to krwar Bondie pov kan to pe done, twa ki pe anrisi li. Non, mo frer, mo ser, li, Bondie ki donn lasemans o semeur, li pa mank nanye, li. Ekout sa bien. To pa pe donn enn dimoun ki pena. To pa pe donn enn kelkenn ki pena dan lapovrete. To pe donn enn kikenn ki viv dan labondans, setadir Lesegner Zezi. E otomatikman, kan to plant dan enn bon terin, ki sipoze arive? To rekolte. Napa sezi, napa les bann bon lokazion done pase ale koumsa. Onor Bondie ek to ladim, to lofrann. Relir verse la. Sorry, e zis kouma fini, mo pou invit Pastor Romy, li pou priye pou nou, pou ki nou ena lespri liberalite, nou ena lespri zenerozite, pou ki nou tou nou afirme ankor davantaz dan sa prinsip ladim, lofrann la. Vas-y, Pastor Bachar. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de l'huile. Pou termine, mo pou dir ou sa mesaz la, kan ou donn a Die ladim, lofrann, pou ena labondans ki pou vini kouma enn tsunami. Pou ena labondans. Mo mama ti plant enn pie longann oubien pie zak deryer. Kan li fini plante la, li bien manz zak, so zanfan kapav manz zak. Nou osi nou manz zak, Hans Dimann ti la, bann osi manz zak. Enn pie ki enn dimoun inn plante, li manze, so zanfan manze, lezanfan de so zanfan manze. Ladim, lofrann ki mo donn Bondie, pa zis mwa ki pou rekolte. Mo zanfan pou rekolte, e mo zanfan, so zanfan, so zanfan, tou pou rekolte. Amen. Mo invit devan Pastor Romy. Pastor Romy, se pastor legliz LVD Montagne Blanche. E pou, ah, LVD Bel Etang. Gloire à Dieu, merci Jésus. Merci Jésus, merci. Ouais, passe, passe, amen. Thank you, Lord. Oui, vas-y, vas-y, feel free. Gloire à Dieu. Mo salye zot tou dan le bon nom de Jésus. Mo krwar bien nou pe koz preske an lign, mo finn fer reynion yer, mo finn koz konsernan lespri lamor, ena enn pwin ki mo ti fer resorti e mo trouv li ansam ladan, se konsernan lofrann. Bondie dir dan Efezien 6, "Onor to mama, to papa." Se enn komannman, premie komannman avek enn promes, afin ki to viv lontan. Trouv li bon, to mama, to papa spiritiel, onor Bondie avek to ladim, to lofrann. Onor to paster pou to viv. Me osi bien, mo fer bann referans, Paster Achim, mo finn trouve dan Labib, premie dimoun ki ti fer lofrann, sa de premie personn, se de frer, Kain ek Abel. Akoz enn frer la, Kain finn mal done, lamor koumans gagn akse, li al touy so frer, akoz li mal done. Mo pou pa pran dan tou bann verse apre verse lor mal done, kouma lamor, mo pe koz, kan to mal done, lamor gagn akse. Dieu, li menas selwi ki devor. Labib dir nou sa. Nou pou trouv enn lot plas, Actes des Apôtres sapit 4, misie, madam mor dan mem zour, dan lespas 3 zer tan. Ouswa mwins ki 4, 5 er tan, zot fini mor dan mem zour, akoz zot mal done. Ananias e Safira, zot finn al donn o tanp. La, kan nou pou lir Actes des Apôtres sapit 2, kouma zot vande, li pa dir nou li finn al donn lofrann toutswit, li retenir enn parti avan, dan le verse 2. Kouma li vande, li retenir, pa sers dabor rwayom de Die la, li retenir enn parti. Lerla li tom dakor avek so madam, "E, nou al donn sa, seki reste la." Apre, premie to donn Die, premie seki meyer, sa nou dir ladim. Apre, nou al donn lofrann. Apre, Pier dir li koumsa, "Eski samem ki to'nn gagne?" "Wi, be samem mo'nn gagne." Li koumans koz manti, le mensonge konsernan ladim, lofrann, li amenn lamor. Mo pa al tro an detay, parski pa direkteman, mo pe koz vey bien lor to lofrann, manier to done. Pli tar, madam la retourne apre 3 zer tan ki bann finn al anter so misie e tou. Li pa ti mem kone so misie mor. Apre Pier pe redonn madam la enn sans, "E, to kapav repanti la. To kapav, kouma dir, vir pa, se ser to atann lamor. Eski samem zot gagne, dir mwa laverite." "Be wi, o, kifer li tarde?" Hans ti al pare. Parski li kone pou tir foto, pou met dan tou magazinn la, li donn plis ki zot tou. Mo pli meyer ki lezot, mwa. Pier dir, ofet, Pier finn dir li, "Mwa, to ti gard terin la, ti deza pou tomem, to pa ti oblize vann li. To gagn larzan la, si personn pa to oblize amenn li. Me kan to done, done de tou to leker." Amen. Afin ki to viv, mo frer, mo ser, pou lamor pa tous twa. Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Vey bien lor manier ki to pe done, lor to latitid, lor to panse. Pa les lediab koronp twa, rant dan to leker, anpes twa done. E mo pou res otan mem, mo pou dan mankman. Non, mo frer, mo ser, li inportan to done. Amen. Gloire à Dieu. Les nou met tou debout dan plas. Mo pou demann nou repanti, mo ankor kapav repanti. Parey kouma Pier ti donn Safira sa okazion, me li pa sezi set okazion pou repanti, pou mal fer. Li finn persiste pou mal done. Segner, to pardonn sa pep la, to pardonn nou, Segner, tou bann moman nou finn les nou bann lezot kiksoz, nou bann proze personel, nou bann prop dezir rant avan twa, avan lev de Die. Nou pa finn konekte noumem avek twa an espri, Segner Die de sio. Mo loue twa, Die de sio, parski, Segner Die de sio, parmi nou, Segner Die de sio, pena personn ki exijan. Me okontrer, nou done, Segner Die de sio, liberalman. Nou finn et detase de tou mamon, de tou prinsipote mankman, de tou prinsipote larzan. Pou ta glwar, Segner mon Die, par to lagras, Segner Zezi, kan nou seme, nou rekolte. Parski nou pe seme dan labonn ter, Segner Die de sio. Mo loue twa, Die de sio, parski, Segner mon Die, mo kone, kan mo pran swin to lev, to minister, to rwayom, mo pa dan mankman. Me Segner, to vey lor mwa. Mo loue twa, Papa, parski to kontan, Segner Die de sio. Wi, Segner Die, to kontan kan to bann zanfan done, Segner Die de sio, avek enn bon leker. Kan zot done liberalman, Segner mon Die. Wi, Segner Die de sio, sa li permet twa ferm bann laport mankman, maladi. Li permet twa, Segner Die de sio, azir, Segner Die de sio, detrir tou bann tristes, bann angwas, bann mankman, e labondans li manifeste, Segner. Mo loue twa, Zezi. Alelouya. Amen. Enn ti sekre mo partaz avek zot, zot kapav pran zot plas. Aprann dan moman difikilte, dan moman mankman, mo pe koze. Kot tou sitiasion, mo pa bizin done. Aprann lamem, pou to done. Sitiasion la paret favorab, wi, mo pa bizin done, mo pena. Wi, mo sitiasion pe montre mo bizin garde, mo sorti dan problem la. Seki sirkonstans, seki lediab pe rod dir twa, fer lekontrer, to pou sorti pli vit dan to sitiasion. Beni lev de Die, mo frer, mo ser. Amen. Ala, mo kit zot, lagras de Die avek zot. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Jésus. Merci Jésus. Avan ki mo pou invit Paster Rati pou fer Lasint Senn, zot kapav prepar zot Lasint Senn touzour avek, alamezon, kot zot, nou pou pran li ansam. Zot kone, mo sanz mo manier panse depi mo al liniversite, ena enn zafer ki sanze dan mwa. Kan mo ti pe trouv mo mama pey 30 000 roupi pou mo liniversite, toule lane. Me la, mo ti dir, "E, si 30 000 roupi mo kapav done pou pey enn lexame, pou enn liniversite, eski mo pa kapav donn Bondie, eski royaume de Dieu pa pli gran ki enn liniversite?" Oubien, paster, be, liniversite, ou pe gagn degre. Be zisteman, zisteman, si 30 000 roupi donn mwa enn degre, les mo onor Bondie, kapav dir mo lofrann pou protez degre la, pou protez mo lavi, mo kapav zwir degre la. Ki kantite dimoun mo kone inn gagn boukou bann degre, me pa'nn kapav viv lontan pou profit de sa. Dernie fwa ki mo'nn konpoz mo masters, mo masters, mo ti bizin pey preske 240 000 roupi pou mo masters. Mo dir, "Be kouma se fait-il mo kapav donn mo masters 240 000 roupi?" Bondie pli gran ki sa. Mo viv koumsa. De ce fait, sa permet mwa et liberal dan le royaume de Dieu. Pou mwa, pena nanye pli gran ki royaume de Dieu. Si royaume de Dieu otan valer mo donn li, mo kapav onor otan pou le royaume de Dieu, tou bann lezot zafer vinn miniatir, vinn tipti la. E ou pou trouve kifer ou pa pou vinn milioner si ou ena sa kalite manier panse la, rezonnman la konsernan ou Bondie, ou royaume. Amen. Taler, ale, taler mo pou dir zot sa. Vien, Paster Rati, nou pran Lasint Senn, gloire à Dieu, merci Jésus. Voilà, mo salie zot tou dan le nom de Jésus. Lasint Senn ki nou pe pran, Labib dir nou, nou pe pran li an memwar di Kris. Me zot kone se lofrann ki Bondie inn fer. Zezi Kris inn ofer limem lor lakrwa. Li mor lor lakrwa pou ki nou, nou vinn bann anfan de Die. Bondie, antan ki nou Papa, li sakrifie enn garson, so sel garson ki ena, pou li gagn komie garson, komie tifi lor sa later la. Alor, Lasint Senn li inportan. Donn valer sa Lasint Senn la. Bondie dir, li ofer limem, li donn so lavi pou ki mwa mo viv, pou ki lamor pa tous mwa. Sa disan la inn koule pou ki lav nou pese. Alor, mo bann frer, mo bann ser, konsian seki nou pe fer, li pa enn badinaz. Segner mon Die, mo loue twa, Segner, pou lofrann ki to'nn fer, Segner, lor lakrwa. Nou loue twa, Segner, pou sakrifis, Segner. Mersi pou lalians ki to'nn fer, Segner, atraver to disan. Nou loue twa, Segner, to'nn pran lor lakrwa tou maladi, tou infirmite, to'nn pran lor lakrwa, Segner, tou bann problem, Segner. Nou loue twa, Segner, kot la to ni lor lakrwa pou ki nou, nou gagn vetman, Segner. Nou loue twa, Segner, alelouya, to'nn pran lor lakrwa, Segner, tou bann malediksion ki konsern nou, Segner, pou ki nou, nou viv dan benediksion, Segner Die. Nou donn twa laglwar, Segner, alelouya, kot la lor lakrwa, Segner, to'nn vink lamor, to'nn resisite, Segner, pou ki nou, nou viv, Segner Die. Nou loue twa, mersi Zezi. Amen. Avan termine, avek permision Paster Ajwin, nou rakont zot enn temwagnaz an lign de seki Paster Ajwin pe prese, lor ladim e lezofrann. Mo ti ena pou fer fas enn operasion. E kouma zot kone, kan pe fer enn operasion an klinik, nou sipoze pey 10% de nou fre operasion kom depozit. E ti fer ase enn gro som larzan, me avan ki mo al donn sa larzan la klinik, mo ti swazir dan sa som ki mo ena pou al donn klinik la, mo swazir pou tir 10% ladan. E sa mem lepok la, Paster Cyril ti pe fer konvansion a legliz de Flacq. Mo rapel dernie zour konvansion, mo pran sa larzan la, mo beni Paster Cyril. 10% mo bizin donn laba la. Kan zour mo al pou al donn sa depozit la klinik, mo dir bann la koumsa, mo pa pou donn 10%, mo pou donn zis 5%, lamwatie. Bann la dir, "Ok madam, done." Mo donn zis 5% la. Operasion inn bien pase. Mo'nn rekipere rapidman par lofrann ki mo'nn done. Kan loperasion inn fini, kan mo'nn fini vinn lakaz, ases kantite larzan ki pou bizin vinn peye. Li avoy mwa enn bil, enn long bil bizin al peye. Mo fer Bondie konfians. Kan mo al laba, ena sertin bann pwin ki mo pa dakor ki zot inn charge mwa anplis, e ena enn balans ki bizin peye. Sa balans ki mo dakor pou al peye la, mo pran sa larzan pou mo al peye. Mo dir, madam, nou pa pou pran larzan, inn rey ou det. Gloire à Dieu. Bondie enn Bondie ki fidel. E seki mo kapav dir zot, anplis de sa, apre preske 6 mwa, larzan ki nou servi la pou pey sa operasion la, preske 6 mwa, Bondie ouver laport, nou aste enn terin. Gloire à Dieu. Bondie, li pa enn Bondie ki koz manti, Labib dir. Laparol de Die, li vivan. E kan nou met li an pratik, otomatik, Bondie pou fer bann mervey dan nou lavi. Amen. Nou ena zis pou obeir e Bondie pou fer leres dan ou lavi. Amen. Lagras de Die avek zot. Gloire à Dieu. Mersi boukou, Paster Ati. Die li bon, Die li fidel. Zot ena zoli, zoli temwagnaz. Inn ariv ler ou eksperimante. Selwi ki gout kalamindas, pou kapav dir kalamindas dou. Si ou gout sa boner ki ena, kan ou onor Bondie la, ou pou ena zoli temwagnaz. E ou pou rakonte toutlong ou lavi, ou pou rakonte. Amen. Gloire à Dieu, mersi Zezi. Taler nou pou ena enn Acts of Love, nou pe organize la. 11h30, nou pou al legliz Montagne Blanche, nou pou priye lor tou sa bann prodwi, lartik, grocery ki nou aste pou kapav al fer donasion Acts of Love. E nou pa pe ale zis pou done pou zot. Nou pe ale pou priye pou sa bann dimoun la. Nou pe ale pou fer enn ti evanzelizasion osi, house to house, door to door laba. Mo demann zot gard nou dan lapriyer, e mo krwar Lesegner pou, nou pa pe kapav amenn tou dimoun, nou pou dir sa. Tou seki dan legliz LVD Montagne Blanche, mo pa'nn kapav dir zot avan, parski vandredi aswar ki mo'nn gagn nouvel ek Paster James, konsernan bizin organiz sa. Mo'nn gagn zis samdi pou organize. Samdi gramatin, nou priye e nou organize. Me kifer mo pa pe kapav amenn tou dimoun? Enn parti parmi zot, bon, premierman, dapre lalwa dekonfinnman mem, nou pa kapav rasanble an gran, gran kantite pou ale. Sa se enn. Deziem, seki deza ena zanfan kot zot, oubien bann dimoun aze kot zot, mo prefer pa amenn zot. Mo prefer pa amenn zot pou ki, kan nou ale koumsa, nou kapav dezinfekte nou, nou fer seki bizin laba, pou pa pran okenn risk. Alor, pa bizin ankoler, pa bizin ofanse, si zot pa trouv zot nom dan lalis seki pou ale, nou pou ale ankor, ou pou gagn lokazion pou ale. Alor, nou pa les diab sem bann move panse, "Ah, paster pli kontan lot la sirman." Me lot la, li pe ede, li abitie ede, li lib, li pou ale, ena so loto, li pe organize, prosenn kou pou ena ou tour. Zis sinpleman pa les bann fos panse deranz ou. Good? Enn fason ki nou pe organize, nou pe manage. Gloire à Dieu, mersi Zezi. Voilà, san pli tarde, mo pou sed laplas a Frère Sunil. Frère Sunil, se enn manm dan nou legliz ki pou gagn lokazion terminn reynion epi avek lezanons Ashwin. Mersi boukou, vous autres. Mwa, se Paster Ashwin Ramia de legliz LVD Montagne Blanche. Bien kontan zot, Die beni zot. Mo deklare lemwa me pa pou parey, labondans, lazwa, lape, leboner, lagras. Tou nou bann zanfan Form 5 HSC, pe konpoze, pe gagn bon rezilta dan le nom de Jésus. Bye bye. Nou bizin tre biento. Bye. Die beni zot. Dans ta présence, c'est là qui mo bien. Dans ta présence, ma santi le temps passer. Dans ta présence, to révèl mwa to leker. Dans ta présence, ena la vraie liberté. Oh Saint-Esprit, Saint-Esprit, kontan twa, an deor twa, nanye pa zoli. To mem to pouvwar, to mem mo lasours, nanye pa ranplas to prezans. Dan to prezans, se la ki mo bien. Dan to prezans, ma santi letan pase. Dan to prezans, to révèl mwa to leker. To prezans, ena la vraie liberté. To prezans, se la ki mo bien. Dan to prezans, ma santi letan pase. Dan to prezans, to révèl mwa to leker. Dan to prezans, ena la vraie liberté. Dan to prezans, se la ki mo bien. Dan to prezans, ma